Dŵr ar y desg. Oedd hwnna'n y risk assessment? Ti di mewn? Cyw. Helo, Gareth. Croeso cynnes i Y Seiliog! Helo. Sut wyt ti? Ti'n iawn? Yndw, dwi'n dwi weddol, diolch. Yndw, yndw. Sut wyt ti? O, dwi'n oce, okay. gyn, gyn fi bach, gyn fi bach o dŵr poeth. Dwi'n fyddai'n iawn i gael ymlaen, dwi'n meddwl. Ti erioed 'di gael dŵr poeth? Do, dwi wedi cael dŵr poeth, do, yn peth ofnadwy. Heartburn. Yndi, ia, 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 ia. Andros o beth. O, dwi 'di cymryd antacid. O, do? Be ti'n neud pan ti'n gael dŵr poeth? Jyst chwydu fo allan de, ta. Cael ei wared o. Chwydu fo allan? Ie. Oh God. Dwi'm yn gallu chwydu sdi. Nagwyt? Dwi 'di trio. Ie. Dio'm yn gweithio. O, be fedri di neud, ia? Oh, bloody hell. Oh. Yy, s- Sgynnoch chdi CDs? Ddim efo fi, nagwe, sori. O ti isio? O, fi'm yn gwybod bod gen ti CD player na'm byd. Ti'm efo CDs allan? O, ma' 'na rei allan, oes, ond dwi'm 'di dod â dim efo fi. Be' 'di enw nhw? O, ma' 'na, wel, ma' 'na Shuffles, 'di enw un o'nyn nhw. Yym, ma' 'na un arall o'r enw Doppler, a ma' 'na un o'r enw yy In Hertz hefyd. Ti, dwi mewn poen ag dwi in Hertz ar y funud. Wyt ti mewn poen yndwyt? Ti 'di neud dipyn o gigs? Wel, ddim ers sbel, ond do, do, dwi 'di neud dipyn 'de. Dipyn. A be' ti'n neud? Jyst pwyso play? Pwsio play a wedyn stop ar y diwedd. A jyst sefyll 'na? Yn wir, ia, ia, ia. Sa rhywun yn gallu neud be' ti'n neud felly? Diolch am ceiliog! Mae drws yn fan'na, gei di fynd wan. Oce, diolch ti. Tisio? Nice one. A ti. Ti isio fi roid llefrith yn hwn i ti? Ia, a straw. Lle mae'r gegin dad? Set 'di hwn. O reit. Neis gael ginger ar yndi?